nyobain ikan bandeng tanpa duri. Aku udah siapin timun dan juga nasi putih. Lapar banget. Oh ya, ini juga ada sambelnya. Oh, kita potong aja dulu ikan bandengnya, guys. Wah, lumayan. Wow. Ikannya wangi banget, guys. Sumpah.